Зарын, фӕндырыл цӕгъдын ӕмӕ латинаг кӕфтытӕ сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн ӕгас цӕуай зӕгъынц фӕсивӕды галуаны. Абон дзы уыд гом дуӕртты бон. Сарӕзтой йӕ бӕрӕгбоны хуызы, кафт ӕмӕ зардимӕ. Цы къордтӕ ӕмӕ ансамбльтӕ дзы ис, уыдон ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ аивадӕй. Фӕзыл хъуыст ирон, нырыккон ӕмӕ алы адӕмыхӕттыты кӕфтыты музыкӕ. Ӕвдӕм скъолайы хъӕлдзӕг ӕмӕ цыргъзонд фӕсивӕд та сӕ номыртӕй бахъӕлдзӕг кодтой адӕмы. Фӕсивӕды галуаны методикон кабинетты сӕргълӕууӕг Худиаты Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бонмӕ сӕхи бӕстон цӕттӕ кодтой. Ӕрбахуыдтой хӕстӕг скъолаты ахуырдзауты, алыварс хӕдзӕртты цӕрджыты, сӕ къордтӕ кӕй зӕрдӕмӕ цӕуынц, уыдоны се ппӕты дӕр. Ардӕм цӕуынц алы аивадон кружокмӕ, фӕсивӕды галуан хуыйнӕм. Ӕрмӕстдӕр нӕ алфамбылай цы скъолатӕ и, уыдон нӕй, фӕлӕ хъӕутӕ дӕр нӕм цӕуынц. Ам сӕхи ирхӕфсынц, ахуыр кӕнынц. Ацы аз нӕм ахӕм фадат фӕзынди, ӕмӕ нӕм вокалон группӕ дӕр уыдзӕни, стӕй нӕм ирон фӕндыр ӕмӕ кубинаг танцтӕ.